Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai hebaikeu zie 3, hemamai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Zeme Naga Council Manipur, ZNCM gu President Apung Daime ne danai hebaikeu zie 1 kam mai ge, heguang kedei tewbe sie gu rezie tewme bau du rang gai ze, Tousem lungria ge, chuna chuna bambe ’mpuiki siabe ramme, kelube lung ge, teleu ’ndiu gai ra kiam gai de lei. Apung Daime ne sa ze Tamenglong District Headquarter gene Tousem lungria ge kelo ramme bambe teitemie gebe ’mpuiki, Interconnectivity Road nai Tousem lungria gu Lifeline ’mpuiki, Kafundai, chuna National Highway 37 ’mpuiki gene Tousem Subdivision hangbe ’mpuiki, sia kenteu tew dibe nai Tousem Subdivision lungria ge lung ze bambe kelo ramme hangge All Weather Approach Road, tingnai ibe hi du, tingnai siabe hi du, geri ’mpuiki tenrui dauibe, tingkum misongga chang di ze, ’mpuiki ramme mâ du, teita du lakbe non-functioning zai, geri kat du tenrui dau lakbe non-motorable ’mpuiki chang ze bam de lei ze sa lei. Zeme Naga Council Manipur, ZNCM gu President Apung Daime ne sa ze, tetibe keu zie 5 ge, tingrui sau mak ze tingrui keube ziegene, geri ’mpuiki, Tousem Subdivisional Headquarter, teitemie gebe ’mpuiki ramme, sia kenteu tew ti ze, Tousem gene Kafundai tatbe geri ’mpuiki, tingrui keu tâne ’mpuiki, hedui bak lu ze, geri ’mpuiki timdeu dui buak, sungbe ziene, Tousem Subdivision ge lung ze bamme kelo ramme, tingnai mipui ’nsangne, anui ne teilung ze bambe kero nai, mâfut ramme, pehî ge ngau lak ze, hereu sang bam de lei ze sa lei. Zai chuna geri ’mpuiki National Highway 137, Tamenglong to Tousem, National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL ne teleu bambe du, hekeu zie 5 riâ sau ze bam de lei pelam â ne, mâtâtewbe ramme ge, kenangbe meru ramme, ngau lak ze bam ziegene lei ze sa lei. Aipau ziegene Zeme Naga Council Manipur ne Tousem lungria ge lung ze bambe kelo nai, haî kelei tew ze, sorkari nai heguang teibe sie gu rezie tewme bau, District Administration, National Highway Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL du rang gai ze, Tousem lungria ge, chuna chuna bambe ’mpuiki siabe ramme, kelube lung ge, teleu ’ndiu gai ra kiam gai de lei. Nagaland kedei ge tingti gu law and order hingdi hezai tew gaibe pie kedawang gai lube chang ge Central Government ne Nagaland kedei ge disturbed area, kakabuak bam zai kakabuak ze bambe lungria lei ze Armed Force Special Power Act, AFSPA hingdi hekeu zie 6 hang kaisi gebe ’ngkui lei ze Naga Student Federation ne sa lei. Naga Student Federation, NSF gu President Kewaihu Tep nai General Secretary Sipuni NG Pilo ne danai hebaikeu zie 1 kam mai ge media ramme teige rangchi chia kai ze Indian sorkari ne pî ’nsangne AFSPA hingdi Nagaland kedei ge tewtat ze bambe Nagaland kedei hingdi hezai ge telet tibe heram de lei ze rong nukliabe Nagaland kedei zi kedeirei dei di dage tewlia gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Ministry of Home Affairs ne danai hebaikeu zie 1 kam mai ge pe gu notification ’nteumena dage peichi le gaibe leisi ge rangchi chia kai ze Nagaland kedei ze chuna riâ changbe kakabuakbe bam zai kakabuak ze bambe lungria lei zaine mi kihingbe nai kangngimbe bam lei ze sa lei. Armed Force Special Power Act, AFSPA hingdi kecheube ze tingkum 1958 kum ge Indiame gu Parliament, India dei gu body pei nai pesuitewme ramme wangdui ze hedeudambe ki ge India sipai hangge rezie chibe anui publicme du rehei ra kakabuakbe bam zai tewkabuakbe bam disturbed area ge kai ra pheu gaibe hingdi akat de lei. Tettibe hechitkeu zie 29 bam mai ge Brahmaputra ’nggeuki Western Assam, Dhubri District ge herung lukat ne kedet kupkeube gene Circle Officer pe zi ne Sanju Das kachaipum peulak ze bambe zinai hebaikeu zie 2 tak mai ge peudau kedai de lei ze sa lei. Assam State Disaster Management Authority, Assam kedei ge milungmuibe deu ge timchak ze rezie tewme bau ne sa ze aipau herung lukat ne kedet kupkeube ze chuna chuna teleu ze bambe Dhubri Phulbari Bridge kachia hedui lungge ’mphum gai dibe herung nai gi kedaube gene herung kedet kupkeu lei ze sa lei. Danai hebaikeu zie 1 kam mai Uttar Pradesh kedei Kanpur namdi ge helu tâtewbe gu geri ge Hindu devotee hera hangge mipum pepatme nai mirasie zai sui ze pebâm ka'nchime tebeitewtatme du pungbe geri kerei kedet kupkeu ze hezai bu ge kaukeu gene mina hang 26me du tewchat ni lei zai chai dime ramme ze henapoine nai mipuimi ne kie lei ze official kusaret ki gu rezietewme ne zinai hebaikeu zie 2 ntak mai ge sa lei. Superintendent of Police Tej Swarup Singh ne sa ze, lu tâtewbe gu geri pechai kuak ge mina hang 40me Hindume gu kakellumbe ki gene mira sesai sui ze herâtewbe ge kezau gai lu ze penui ki tingmuî ne helet wang raibe hige geri kerei kedet kupkeu ze hezaibu ge kaukeu gene mina kekieme hedui ge keu gaibe nai nim gaibe gene chai lei ze sa lei. Aipau deu ge India dei gu baudipeu Prime Minister Narendra Modi nai Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne kadesuibe sam pei gai de lei zai aipau kahereube pepe ge kahezambe nai chai dime kelak leine hangge kelum tau gai bam gu lei ze sa lei. Danai hebaikeu zie 1 kam mai tingmuî kunta 8 ge Indonesia Football Stadium, ngitpui nthabe ki pe zi ne Kanjuruhan Stadium, Malang, East Java, Indonesia ge Arema FC nai Persebaya Surabaya ngitpui nthalitbe ge Arema FC du Persebaya Surabaya ne goal 3 nai 2 kai ze ngitpui nthalitbe ge ngampat kai lube chang Arema FC ne nthabung nchi chi ne tewnsia gutbe nai nggi kahegeibe pepe ziegene police ne tenggim lu ra tear gas kap kai lube chang ngitpui nthabe pi ra wangme kehingbe gene pakpat ngam lu ra kelu desang ze pakpat rabe keri kemui exit gate ge kahangeube gene kekat ze mipî ne kutpe nai kedimbe gene mina 174 chai di lei zai mina 180 sime kahezam lei ze police ne sa lei. Indonesia Chief Security Minister Mahfud MD ne sa ze kanthabe ki stadium ge heziemmena du ngambuibe seat capacity ze 38,000 lei kane kanthabe pi rabe ticket zuabe ze 42,000 ticket zua ni lei ze sa lei. Zai zinai hebaikeu zie 2 ntak mai ge Indonesia gu President rezie teipeu Joko Widodo ne video address pemipe pebung ge peram pezetme nteumena tage peichi gai ze Indonesia kedei ngitpui nthabe dilangbe top country league BAR Liga 1 matches pehî kat hangge tewnsau kam gai gu lei zai danai nthabe pung ge nggi kahegeibe pepe pelam pelane kathai gut ze chinchi chiak kai lu gene ntha chu rai gu lei ze sa lei. Zinai hebaikeu zie 2 ntak mai ge Russia ne Ukraine kedei segut ze hereitew ze bambe lam ge pethâu dibe ramme kecheîne ranglia gai ra de lei. Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne peram pezetme nteumena tage peichi gai ze namik pembia ge bambe Ukrainian namdi Lyman town ze Russiame gu sipai ba gene ngaunchi chiak ze ngau rai de lei ze sa lei. Deirei pemik medai ge Christian rasie gu tingkupeu dilangpeu Pope Francis ne Russia dei gu rezie teipeu President Vladimir Putin du rang gai ze nggia ze Ukraine kedei ge hereitewtat ze bambe sau gai du lau ze rang gai de lei. United Kingdom gu Defence Ministry ne sa ze Russia dei ne penui gu sipai bau Lyman namdi ge penui bam gene helet wang kedaibe ze penui gu sipai bau mina kekieme chai di de lei ze sa lei. International Atomic Energy Agency kedeirei dei di ge nuclear hereimerua deu ge timchak ze rezie teime bau ne rang gai ze Russia ne nchi chi ne Ukraine namdi segut ze lungnamdibe namdi Zaporizhzhia ge Director General Zaporizhzhia Nuclear Power Plant du Russia ne nîmtat nibe keluabe lung ge mpatpat kai ra rang gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.